Sengsaro kebono samung nanya sak nanya ta undi sayumaya jora bupur fai bupur thang tini pathor tongmani salja bo rangsa kundri mano abo haino tini nung tugja tongmani salja nung jogui manai saboni nopol ni mukti tulaya to hamsamao saboni bukha dukun nanya to jotoni no bukha dukun amo fayo hamsamao baksa sengno belai no hostel kayo tini ani hamsak mano sak nanya nung tini ani hamsak mano nungja salja nungwa na hamsak di thangana afro an nini logiwo tombela lain bo gori haisi soli tongsiwo tini nung soyo tongmani no nung khana baro sognai nung tini baro tongmani no nung ego salta sognai abo haine sini lai chung sini lai no gori wisi tonggo ini tere ni mano khana nung ganang jana jo sognai abo no muito khaino sini lai no choli didi je borok nono khabai hamsang nai aborok nung bai tongnani bagai 100 ta lama rutungnai je borok nono hamjagya je borok nung bai kagui tongna muchungnai aborok nini kaisa saya se boru tungnai akaisa saya bai no bonono yakari thangnai bororok khangage salayo rang puisha tongkage ang obohai thaigo mahnai haifono rang puisha hangge sawo nung obohai samong khagege ang nini aro fainai hanai o duniyawo mongsanaya o duniyawo rang sinisinayo rang tongkage jotono tongo rang kere hingge jotono kere hani bagin dolo rang se ajinani serengde nini menima anu khasrangewo nini hamjangma anu kobor khayo nini jolima anu dukhurewo nini o hamjangmungno manai angle biang thangnai biang chasinai sawi maliya jefro hanya jora fayana afro hangage nini hamjangmani borobo yakari thangana jefro kaham jora fayana afro hangage osungsani tomungno nai nagi afro hangage nini yatek tola fundo kalai dongana obono osungsani raya nini kostono kebo fano bujigala nung kaisa sik samung khage nung a samungo success maya angai dongkhage boinono sak nangya saknai kentu nung kaisa sik samung khage nung a samungo nung success enghangage aporke osungsani borok salainai o gopal kaham bela hani bagai engkhata hanai osungsani borok ampigung buni bagai kaham bo salai hanya bo salai